Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pomnamakbu taramna okjeri ngasi sumhausagom Yambung kuntra tare chuba tangkak amo potuna lakjeri mayam punna taminarasi lanjin bana yadriduna jiten su thabak jatri imungi awada pa mata leihandre mapa boso athuba matamda mapalda punaba sem sambal rekre kari numitano noina jani hairisiba irai numita jalasi akhoi da nate ima sa puna jaladoine ima di jaloida ima na jalaga kaidawne lon khangba su nate seba hindau su nate ta jawi bani jalaga ima mathanda sida lehobu yaba nati puna jalasi lon gi wambu ayawri sidi ima khoilan jen mana hairisina pharani ima khak lehobu haiba su yaroi phone ama bai bai basu nate kayam kuina changani khangba natri baba gi se aduna puna dum jat khrase aibu moi elopen haidubu tong bai gadrone ima ki da lanchen madu kana nokle e alopen haisene haini kiruno tumin pham dongne kem tawre ahaw ba mayam ga yelak toini moi alopen manung tu da imana mu phau uju bangak te yelak toini icha sa noina haise ima di hei na de ko sida ima kak leho bodu ki jadra buthok laga ahinga tamna jani thi de hei angaw basidi kadai de ki butno ma sidi ba ticket ka khrabani ima gi pugodaba phiro singdo sudok jamthok bodaw yamna su poroshi yana basina si adum yoraga ai su marup singda thabaki wam ta hudok lo bana chungani kem ta haidana tok podi nungai ti da jaw khakta thokhrano ai iru phalu thokiye aduga puna thokminarasi ithan chalasu yaida inak nak pasida kuiru ye ta jaw isu thoidu de kari numita logbiru ke haiba aduni ima matha sarisi mage exam su kuide hai boy madam na akhoina amuk ada mabu puradi exam na mukam dawban haire koina lerak labadi isu mathanta sida thadok lamba yaba nate moigi madam haida sinna ba haido exam loiradi suti pi gi hairak-lani lanjin banadi magi exam tha kisano exam leba numita ma thuklake aduga ngang puraga amuk changlake na haibani exam na tang kya dagino handak tha sidaro mani ma mandi dagi haurin hai numit kaya ni tha doiba exam no ni hei numit kumgumbadi thani ma adudi yengo kari na phagadage habado tang kaya da exam loibano haidu khangdoklaga ticket ka kadabado kakthoklo aduga thamlo hoima bizoina miyoi bhai base ngaya ki wakal khalabadi ne punsi lambi chatpa wabani punsi gi lambi se akhoina uriba hingliba asi khaki khanduna chatpa yade ko mangla na mada leiriba tungi ugi phangdriba lambi adugi so yatuna thamgodabani saitama mapana nganglibado tumin maru lukthaduna tari ngaya ki nungai baduna khudom chaliba misak ado mapunsi teladabani magi punsi chengjel masana mikup khuding manghanjari bani adubo khwaidagi pangba mahak aduda mabu khanthaba ngamde ngamdaba adubuni apangba hainari base bijoina chepnana yengle I machada aigidi nakhoibu yokpham thokpa chaungna bayoklaklei haifam thokpa wa pumba tatana hairi takfam thokpa lawsing pomba su takli haifam thokpa na hayali khanthana ba kok adu semdokbiri masida afaba fataba hanjinjabadi nasage apambani aina ngamdene ko khudam haiba busi mangai nong ta aina takpi tambidaba nakhoina chatliba hingleba ponchi mahinga se yawkibrane ha yawram loi haina khali padi saitama tapna mapamu kawrakli baba jango iba ngayak chikna leike saitama tapna hawgatuna imungda changkre bizoi majanupi da miting saurap tawna yenghauri adubuma asawba wa mata phongdorakti ichamchamba wahai khara aduda asawba pindaba kaya yawhankrabani lausin bahaiba mahak adugi maphamdadi hidakni aduba apangba mahak adugi maphamdadi wari sairingni matamna sumhaujinkibana memtongi sorat hayengni haiba numituni phanalot na bohonerabaso matamana lepanaingda chatliba makhai oirei punsigi tangka kaya amaso lot pa yararoidaba khongpham haibaduda lepkadawri ngasidi
Theibi yum halani haibada haraujai momo noktuna nungaiba harauba saktamda adumak leikre magi matau aduna somda nupadudi thamoi kaiba helakli asuk nungsiba matau asi mikup khara khakini khalubada thamoi sathina sokli yumda wakhal nungaitaba khanba yadeko khaloina sigi dakse jangnaina chadawni ko yum yorena anaba phare kainaga charamdraba angang phore yengo Theibi noki ga tawarduna jahani me aibu yamna gyan da basi mangai khre nangna gyan khangta tarak pasini ne nabungna so aishai lawrise Theibi tingak gengla iloksingda loksing nokfetak sele thoibida aina hairi mayam se amuk kaw ki doira be mina kawre haraga loksing amuk tapna abema punsida ningba thungba kana su leitabani kaina roidaba kana su marubda hulakri Malemda ahana kon mana sana balila ngangtani pukning ingba phathaba haibasina khwaidagi athoibani pirang magi marumda kanagumba magi nungsiba lai haibase nang khakawganu ko nungsiba mana thoibani athoiba mahakidamag pirang maraktagi mikup amatang jangjafam bibiduna ma leiri haibasu ningsingbiu ko Theibi gyan ngangni yengli loksingda aduk luba wa mayam ado ma loksinba haidre Kari ki hairi bano, kari mari lenya duna jalam dai mikup asida jiksinba wahai khara adubo mafam sinari bano. Nakanda to minfam dana leiriba arnabta yinglamlaga loksing thokre Theibi arnabta onsilaga koi hainu yambo hangjugiduba arnabta na jangsilaktuna Theibi bu konsinbirai wahai khara do nangi nakungduda nangi thamoida jiksina thamuga Hangjuman gyan taba ngamdrabaso mikup amada soidana madugi wahanto khanglakini abema ayamna wai Theibi makut anina arnabti kolai wahangkanu yambo nanggap kanu ko nanggi piihon kanu ko yambungda Theibi nokfet tawarduna kapuina wahaloina lona so kapayadi ko bema Kapoy haiba Arnabtabna koli badu thadukduna naibakta nungsina chupiri Matam chupada nangna thawai oiduna Yambungni punsina hinglibasida Sorama pipipa ngamlibani haibase Nang mikup amata su kawganu ko Lao, nakot samgi Theibi butabna puthora Thongjalduda loksing wadi ngangda Arnabki pambomduda dablab konboy thaboy amugtang tawrai Artha leiba mi inga loinena Anido tabna garido thaurakpana thongalduda khami garido Arnab mame jejet uisinduna jongnaba mi halpombado phajinaba hotnajai Sidai jongo hairu yamba manung thousandri kaigino Sidai dum jangase Arnab kum tharakduna Theibi ki thongado hangdokpirai Dabna kumuko nakhotpiro samgi Mayo kodra doctor da leirubage ima kauthoksira Arnab khoma mata pirakte thonglon silaga Theibi bu makhut samduna thongalom da janglai Arnab na kemte pokhom pirakta baduda Theibi sadomin leikre thongalan silakpaduda sumang na mando khalambaduda ngaklap yengi mangak thangatuna nupa aduna poriba khongthanga so adumak inei Chiche Naubi imungdagi kaplaga machibu kautuna chelai Theibi hena ngakna yengi naubi na setliba prijolduda Naubi machibu jejet konseli khonjol thokna kaptuna Theibi wa ngangdi Arnab ta fat yenglai nupi adugi meeting adu Arnab michana ba pamdri usina da ba saranduna mamaina kanamada hairap leithoi Theibi Arnab ta yenglamba dudagi mitfam hongduna tapna akoi bada yenglai Naubi bu khangin inthorai Theibi mamit kupni haiba kaungkre yengki ba mitfam aduda hongda yengduna leikre Makuna mana pairakpa beg aduso makutagi nanthaduna leimai da taki Tungdagi Arnabna tapna Theibi ki makudadu paisinbirai Theibi Arnab ki makudadu phatkan thorai sahum amaga loinana adubu yengliba mideng adude haujik sumitfam hongdre Amamba leirambana anganba magi magun khangba ngambani athiba leirambana phajaba karinu khangba ngambani amuba nongi mapai leirambana angauba leichalgi phajaba khangbani awaba leirambana nungaiba masak kappa leirambana nokpa karinu khangbani piramlaba
ꯑꯐꯕ ꯈꯛꯇꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯝꯗꯣꯏ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯅꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯊꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯍꯩꯀꯠ ꯂꯩꯀꯠ ꯇꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯤꯅꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ ꯀꯞꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯂꯛꯏ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯤꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯞꯇꯨꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯍꯟꯈꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯌꯥꯎꯗ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯜꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐ꯭ꯔꯦꯝ ꯆꯟꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯗꯅ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯅ ꯐꯤꯗꯥ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯗꯨꯐ ꯀꯦꯟꯗꯜꯅ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯠꯂꯤ ꯆꯤꯆꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯧꯖꯩ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯈꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯞꯁꯨ ꯀꯞꯂꯨꯗꯦ ꯋꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯅꯦꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯇꯧꯁꯤꯕꯣ 이제 나자 뱀라 시우드라보 까이기 좀 힐라이리로 나자 쌤때 힐라 쿠고 이제 나자기 맞다우세 아무때 힐라 쿠고 산티 퇴미기 나간데다 밤타두나 퇴미기 꼭다 답나 답나 난타비 갑나 갑나쇼 이마 꼭내 퇴비 나마세 와레다 땀이 레크레 아코이네 감라바소 마야다 잣크레데 헤이 이네르 감바 야드레데 헤이 마 잣크레 ꯊꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯛꯏ ꯆꯤꯆꯦ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯛꯂꯨꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯍꯨꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯅꯦꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯒꯦ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯏꯅꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯆꯥꯛꯃꯟꯕꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯕꯨ ꯈꯪꯏꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯐꯠ ꯍꯟꯗꯣꯛꯏ ꯃꯆꯦꯗ ꯀꯤꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯆꯤꯆꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯇꯧꯒꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯈꯨꯃꯥꯆꯦ ꯀꯞꯁꯨ ꯀꯞꯇꯦ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯇꯦ ꯃꯤꯠꯐꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯣꯟꯒꯤ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯨꯛ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯇꯞꯂꯞ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯆꯦꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯕꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯆꯤꯆꯦꯁꯦ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯝꯗꯤꯌꯦ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯅꯥꯎꯕꯤꯗ ꯇꯞꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯔꯅꯥꯞꯄꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯟꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ
ꯌꯥꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯛꯂꯛ ꯈꯨꯋꯥꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯠ ꯃꯇꯠ ꯇꯠꯂꯦ ꯆꯤꯆꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯑꯗꯨꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯌꯥꯖꯧ ꯀꯅꯥꯝ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯅꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯦꯅꯨꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞꯇꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯨꯛꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯎꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯁꯨ ꯊꯦꯝꯉꯝꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯍꯟꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯁꯨꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯨꯔꯨ ꯀꯨꯟꯊꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯁꯣꯛꯀꯤ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯋꯥꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯇꯥꯞ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯞꯂꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯛꯅ ꯃꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯔꯅꯥꯞꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯤꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯋꯥꯈꯨꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯃꯨꯒꯦ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯀꯞꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯪꯅꯦꯅ ꯂꯥꯏ ꯃꯆꯨꯀꯣ ꯆꯥꯗꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯇꯥꯏꯕꯛꯂ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯆꯦꯆꯦꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯛꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞꯄꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯣ ꯃꯪꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯁꯦ ꯃꯪꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯔꯅꯥꯞꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯝꯂꯤ ꯃꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯪꯅ ꯃꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯪꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯃꯪꯂꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌೋ ꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌೋ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯦ ꯏꯅꯦ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪꯒꯨꯝꯗ ꯇꯞꯊꯧꯁꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯤꯠ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯇꯤꯡꯊꯥꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯣꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯣꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯗꯥ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯠꯂꯝꯕ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯆꯩꯈꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯗꯤꯌꯦ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯒꯅꯣ ꯁꯤ ꯀꯠꯀꯅꯣ ꯐꯤꯒꯧꯕ ꯊꯥꯕ ꯐꯠꯇꯤꯌꯦ ꯇꯧꯍꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯇꯧꯍꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯇꯧꯁꯜꯂꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯐꯠꯇꯤꯌꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯧꯍꯣꯏꯗꯦꯅꯦ ꯍꯦꯛꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯔꯦ ꯇꯧꯍꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ
ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯎꯈꯣꯠꯅꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯛꯂꯤ ꯆꯦꯆꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯆꯦꯆꯦ ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯐꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯣ ꯁꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯣ ꯃꯤ ꯐꯠꯇ ꯁꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯛꯅ ꯐꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯄꯥꯏ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯦ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯝꯇꯪ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯦ ꯑꯔꯅꯥ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯊꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ 이마 행기에 너희 이마나 수마이 떠오너 마시 파티에 마시 떠오이데 너희 수마이 나와 떠오너 수마이 떠오너 수마이 떠오너 ꯑꯀꯣꯟꯕꯗ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ ꯇꯥꯝ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯤꯆꯦꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ 이마 이마 ꯑꯩ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ 이마 ꯆꯅꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯣꯕ ꯅꯪ ꯇꯞꯊꯕ ꯇꯝꯃꯨꯕ ꯍꯟꯗꯣ ꯑꯩ ꯐꯒꯅꯣ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯟꯗꯣ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯉꯧꯕ ꯀꯥꯡꯈꯜꯗꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯇꯥ ꯐꯥꯏ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯅꯪ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯝꯃꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯣꯏ ꯐꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯪ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯊꯧꯅꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯅꯤ 이마 그이슈 떠오네 그이슈 떠오네 너희 너희는 나 찐티도 그이기라 나 찐티마 어이다 뭐 앙고 앙다네 얌나 파타마 미나앙다네 너희 인dom자도 그이슈 떠오더버디 ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯅꯝꯃꯤꯔ ꯍꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯤꯅꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯔꯣꯜ ꯐꯩꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤ 이마 ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯔꯦ 이마 ꯅꯪ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ 이마 ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯆꯤꯆꯦꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯨ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯆꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒ ꯆꯦꯅꯨꯒ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯝꯕꯤꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯟꯊꯠꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ 이마나 이타동라가 숙자짤로에 뭐 이칸게 이마 비요 아이게 이마 비요 아이게 이마 비요 태비야 나 사도 와도 오래
Se, rumda changasi lao. Chadu, ai ki iba piyo. Ai lai tablu chuo. Masoi na chila kani chalo. Nawe, chalo. Iba ki nakta chalo. Chila we ai so chalo. Chalo ko. Chiche, ima da ina ko khom la kiche. Ai na kada ka burso. Ima na to min khom da lai ke. Ai so ima odi ge chiche. Iba di gi mana ta chal krisira. Arna makok pairga khangli khara phagadra haina nangbi bu thing hairubani machin manawgi matawaduda hena matha sari. Lao chachi. Ima kai da lai mana ta chachi. Ima ni ka undong da chalo. Ai tha jai ye. Ima chalo. Ima ni yam da nungsi bane ba da. Nungsi da ne. Ha, nang khot ro ha. Nangbiya yare se. Nachi se hanam ta pusan se. Chadu, da kha do. Ai kai da su chak lo. Ima la thu ba ai bachi le go ye. Ningai tong na be. Se, maram mok bane. Nai go da thema ka do. Ai na chak go ai se. Ima ho thu ba ai bachi le go ye. Chiche, ima ka da ura ro ye. Ichi ni na bo tok laga. Ima do nugai da potha kre. Loi kre. Amuk ha da thi ba phang na ro. Thaimi phuk hawgalaga sauda. Nói lời đã bác, anh ngỡ ta cầu được cả đâu. Anh về thuộc là cái thầm là cả. Nói nữa, nói này mà bố. Phát ta mà bị gạt ta đến rồi. Anh ngỡ ta ai thì nghe. Anh không có tiền, anh ngỡ ta tăng tiền, lỗ ta thầm mê. Thaibi sor honba warakli. Matawadu da Arna pakhat na Thaibi bu konsin bi ke tawi. Thaibi Arnab ki makhuto phatkan thokladuna. Sống là cái đâu, đi phát ta gạt ta đến rồi. Ta sống là cái này gọi ta. Antu hairam laga ngambay ngamdabay phuk hawkaladuna masa hairi magi room tamna chinsan ki. Thong adu sapu kana tingjin ki manangda log dawsin ki. Arna pakhat na. Abema, se, thong hangai bane. Ai wa hai ge se, nang thong non ga no ko abema. Chiche, thong hango, se, thong hango chiche. Thaibi, ta bro, nang ngamda thong hango se. Thong hango obi. Abema, thong hangai bane. Phanakan na mapanagi kaurabasho manungda leiriba Thaibina okuma mata pirakri. Thaibi ki fibam khangliba Arna masadu leiba yaradri humang kanglai. Mayamdo mapana thong hangnaba kana ineringai manungdagi khonjel ama tarai. Arna thilamba thong ado jab lepi. Mayamdo pakhana kapnaramba duso jab lepkri. Matena muktang yotharaga sapu kana thong ado kaukharai. Naubi majin menduna mamit lau thok laga leimai de git pham thaki